Kalahngankihong Kauno marain kupwur rahnwet, me pwurehngete lukehiong kupwur koarusie ni mwaren Kaun Sises. Nan sapwellimatail lesen en rahnwet. Kalahngankihong Kauno pwehki ah ketin kohla atail mour oh pil leldo nan kuloak wet mwo pil men kasamwohte koarusie. Pousalahr dahme kitail sehse aio, uwen kesempwalpen atail pwoson. Okay, nan wehin Koht, iei principle me Koht uhdahn kupwurki. Sapwellime koaros uhdahn pahn momourki pwoson. Pwoson iei kamehlele. Okay, kamehlele mehkot me ke sohte kilang. E lap lokaiah e wia duwehte ih atail kehl, de ih atail koapworopwor, atail confidence. Okay, nanpwungen kitail, mahsen en Koht nanpwungen kitail oh Koht. Okay, pwehki mahseno iei Krais, mahseno me kitail wadekada, kitail kamehlelehki sang nan atail mohngiong unsek, nan atail madamadau unsek, nan atail kehl unsek. Pwehki ih me Kauno mahsanih. Kauno mahsanih kitail en poakohng Kauno. Amen, sang nan atail mohngiong, atail lamalam, oh atail kehl unsek. Amen. So praise the Lord. Soahng riau me I men sair marain kupwur rahnwet, ah mwowe kitail kapakap pohn Ngehn Sarawi ketin kaweid kitail. Okay, tamataman me Ngehn Sarawi ketido pwehn padahkihong kitail audepen kupwuren Sahmo, me Krais ketido poupousehiong kitail. Amen. Nan arail mwehi, nan atail mwehi et, through mahsen en Koht. Kahrehda kitail sohte kak excuse ki nda me, ah, Krais sohte iang kitail. Krais iei mahseno. Mahseno ketiket rehn Koht mwohn tepin kawa. Okay, Ngehnen Koht ketidiong kitail pwehki Krais ketiketla. Amen. So, welcome ni mwaren Kaun Sises. Praise the Lord. Ma komw iang patpatehng, de iang rongorong. Amen. Komw sohte anahne belong to this group pwe ken pil iang rongorong. Praise the Lord. Sohte lipilipil ihs komwi, mahsen en Koht ong komwi oh ngehi. De ong ie. Pwehki me pilada. Glory to Jesus. Re pahn ahneki manaman en powehdi. Re pahn ahneki kehlail. Pwehki mour wet kisin lepin ansou kis. Amen. Lepin ansou me kitail pahn seiloak pohn mour wet, de pohn sampah wet, a kitail pil ketiketla de pil mweselsang pohn sampah wet. So anyway, praise the Lord. Amen. So kalahngankihong Kauno mehlel marain kupwur rahnwet. Pwehki ma sohte sapwellime pilahn ong komwi oh ngehi, kitail sohte pahn iang ahneki ese me kin mour. Kitail sohte pahn iang momour leledo nan kuloak wet. Amen. Praise the Lord. So, soahng riau me I men ahdohng dahme kitail koasokoasoia aio. Pwe aio kitail koasokoasoia dahkot pwoson. A rahnwet I men kapatahiong soahng riau. Dahme pwoson anahnki, de dahme Koht pil kihda me pwoson, me kitail souleng pahn doadoahngki. Okay, e pilada kosonned ieu. Okay, me uhdahn sapwellimen Koht akan koaros pahn momourki kamehlele. Okay, sohte kilang uhdahn ke pahn kamehlele. Wadek ni omw sohte kilang ke pahn kamehlele. Amen. Dahme kamehlelki me Koht pilada? Okay, pwehki likin mehkoaros ih mwomwen Koht ah ketin operate, de ih mwomwen Koht ah ketin wia. Sapwellime ieias duwehte dahme e mahsanihong kitail, kitail esehla loale. Amen. So dahme pwosonki me I men ehukihong kitail, oh keriau. Hallelujah. Ia pwoson kin kohsang ia wasa? Amen. Dahme pwosonki, oh atail pwoson kin kohsang ia wasa? Ahmw pwoson en kohsang ia? Glory to Jesus. Okay, eri soahng riau wet me I men kapatahiong dahme kitail melahn ehukipene nan neitail lesen en aio. Kamehlele me I nantihong en awa ehu, glory to God, de pil, glory to God, de pil less than an hour. Praise God. Ahpw I men keep it 1 hour. Kahrepe mie. Ke sohte kak ndahng ie me minit 15. Minit 15 kak kahrehiong uhk ahmw mour pahn wie kekehlail kohkohlahte. Okay, pwe ieu me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me sapwellimen Koht aramas akan re ohkilahr. Nan actually lokaiahn wai o koasoia they are destroyed. Okay, re ohla, kahrepe, pwehki lack of knowledge. Ei, oh pil koasoia, ehu translation koasoia dene they are perish. Perish. Okay, right and left, front and back. Me tohto they are perishing. Re mweidohng Krais arail mour, re momouriong Kauno, kadaniki irail souleng ahpw arail mour ohla. Pwehki lack of knowledge. Sohte itar, sohte itar en dehdehki de wehwehki ia kupwuren Kauno. Amen. Glory to God. Oh pil doulahte me kaidehn lack of knowledge, ah pwehki kitail me soikala. Kitail me soikala eripit en Koht de marain en Koht. Okay, pwehki mahseno iei marain pohn sampah. Mahseno iei kamarainpen komwi oh ngehi. Mahseno mehn sewese kitail. Okay, nan atail momour en souleng, daily lifestyle, kitail anahne apply mahsen en Koht. Glory to Jesus. Amen. So soahng riau wet uhdahn kesempwal. Dahme pwosonki, oh ia wasa atail pwoson kohsang ie. Pwoson kin keirda mwahl, de pwoson kak kohsang ni omw kohla sarawi, de ni omw meirong laud, de ni omw sewese aramas, okay, de ni omw kehl en aramas. See, kesempwal soahng riau wet. Pwehki ma kitail ese me uhdahn pwoson require, Kauno uhdahn require. Ke kak ntingihdi iren pwuhk ka. Okay, pwoson. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Rom 1:17. Okay, wasao kadehde me nei aramas akan koaros pahn momourki pwoson. The just shall live by faith. Okay, kitail kin wadek lokaiahn Pohnpei, kohkohla pil wadek lokaiahn wai pwe en sewese kitail, kasalehiong kitail. Okay, pwehki lokaiahn Pohnpei kawehwehsang lokaiahn wai. Lokaiahn wai kawehwehsang lokaiahn Greek, nan kadehde kapw, nan kadehde mering kawehwehsang lokaiahn Ipru. So, I sohte men focus on being technical, de marainki de ese ia wasa atail sang ia. But blessed are you, kapai ong komwi oh ngehi me kin kapwaiada. Okay, pwe ih me Sises mahsanih, kapai ong me kin kapwaiada. Okay? Praise the Lord. Pwehki Koht pahn ketin kamourirailla, Koht pahn ketin kalahngan ong irail, Koht pahn ketin. So, sapwellime aramas akan uhdahn pahn momourki pwoson. Nan Kalesia 3:11, pil mahsanih me sapwellime aramas akan uhdahn pil pahn momourki pwoson. Nan Ipru 10, ih wasa me I share io, 10:38, dene nei aramas pwung kan uhdahn pahn momourki pwoson. Amen. Glory to God. Kamehlele. Dahkot pwoson? Kamehlele. Ke kamehlele dah Krais wia. Ke kamehlele dah Koht mahsanih. Amen. Ke kamehlele me Ngehn Sarawi karanih komwi, padapadahkihong komwi. Okay, ihs Kauno, ia kupwuren Kauno, dah kitail pahn wia pwe kitail en kaunopada mwohn rapture, de pil mwohn Krais ah pahn ketido pwe en ale sapwellime akan. Amen. So, komwi, ngehi, kitail koaros me malipilipdohng rehn Krais, uhdahn kitail pahn aware, kitail pahn ngehngki, kitail pahn men koukousoan nan pwoson. Actually, Sises mahsanih, nan kadehde kapw ehu wasao e mahsanih, dene, ia duwe sapwellimen Nein Aramas pahn pwurodo, mie pwoson e pahn diar. Praise the Lord. Hallelujah. Ansou me kitail kin rong soahng pwukat, aware of those things. Kitail dehr, ia duwen soukautih. Okay, ignorance. Pohn sehse. Pwe Koht kin mahsen, sapwellimen Koht mahsen ong rahnwet. E sohte mahmahsanih aio, e sohte mahmahsanih mwohte. E pil kak doadoahk aio, e kak doadoahk mwohte. Ahpw me keieu kapai rahnwet. Amen. Ma Krais pahn ketido, ke mihmi nan omw pwoson, ke mihmi nan omw poaden kamehlele. Okay, sohte change. Okay, pwehki pwoson ih peliepe peikasal. Oh peikasal kin alehiong kitail masak, per, solahr kak peikiong Koht. Amen. Eri kamehlele ma Koht mahmahsanihong kitail me pid pwoson, kitail anahne pay attention. Kitail anahne kapakapkihong Kauno, peki rehn Koht, aktikitikla pekihong Koht en kakangih omw mohngiong, en kihong omw mohngiong soangen aramas me, ia, receptive of his word. Ansou me e mahsen, ke men ansowohte, ke men kapwaiada, ke men wia, ke men apply. Glory to Jesus. Nan area koaros en atail momour, kompoakepahi riei. Praise God. So, pil nan Kalesia 2:20, Pwuhk Sarawi mahsanih, wasao me dene, I pahn momourki pwoson. Okay? Ki sapwellimen Koht Iehroso. So, basically, dahme ire pwukat koasokoasoia, me Kauno kupwurki sapwellime kan koaros en momourki pwoson. Komwi, ngehi, kitail koaros me momour rahnwet. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Kahrepe me kesempwalki kitail en momourki pwoson, pwehki ke sohte kak kamehlele, ke sohte kak alehdi kalahngan en Koht ma ke sohte pahn kamehlele. Okay? Ke pahn sohte kamehlele me kalahngan en Koht laudohng uhk oh laudohng ie. Amen. Kalahngan en Koht sohte lipilipilki aramas. Kalahngan en Koht me Kaun Sises, de Kauno kasalehiong kitail rehn Krais. Okay, sohte lipilipil ihs kitail. Mehn Pohnpei, mehn Amerika, mehn China, okay, mehn Korea, okay, mehn Afrika. Sohte lipilipil, koaruhsie kak ale kalahngan wet. Ahpw ia mwomwe ma kitail sohte rong? Ia mwomwe ma sohte mehmen padahkihong kitail? Ia mwomwe ma ke sohte ese? Amen. E sohte pahn build in you strong kamehlele, de kehlail en kamehlele. Amen. Me duwehte met. Okay? Mostly kitail koaros me mihmi nan room wet de, okay, kitail kak uhdahn ngidingidki de kadehde ni eimah, okay, me ke kamehlele me kalahngan en Koht ong uhk. Amen. Glory to God. Hallelujah. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, okay, me kitail access ong, komwi oh ngehi kak ale kalahngan wet sang ni pil pwoson. Oh, hallelujah. Ma ke kohla wadek nan Ipru 4:16. Okay? Nan Ipru 4:16 dene, kitail en keiong mwoalen Koht ni pwoson. Kitail keiong mwoalen Koht, kitail ale kalahngano ni pwoson. Amen. Praise God. Kompoakepahi. Uhdahn Kauno, okay, pangpang nan pwoson. Kauno men ken kesikesihnen nan pwoson. Kauno men ken pil lella nan kalahngan en Koht ni omw pahn doadoahngki omw kamehlele. Praise the Lord. Sang ni omw pahn pwerisek en esehda. Praise the Lord. Amen. Okay, keriau, kitail sohte kak komourla likin pwoson. Sohte kak. Padahk kitail wia. Mie kilel sansal ieu me ke wia, me ke kilang Krais mwahldo nan omw mohngiong, kousoanla nan omw mohngiong. So, e kohsang ni pwoson, simplify, by faith. Okay, ke kak kehn ansou me Krais ketilongo, lapalahn maiau, lapalahn kehlail, lapalahn energy, the force, de mie kamehlel ieu mihmi rehmw. Sang ni dah? Omw simply kamehlele dahme preacher koasokoasoia, ko kasamwo rahno, sang rahno kohdo, mie teng ieu uhdahn kamehlel me uhdahn Krais kokousoan rehmw de ketiket rehmw. Amen. A ma komw pil saik mweidohng Krais, mie kekehn ieu ke ese me mie miss, duwehte mie disconnection ieu. Okay, mie sohte turn ieu mie. Ih me kahrehda ke kak esehki me Krais saik wiahla omw Kaun. Okay, pwehki nan turn wet ke pahn kehnda masak, kehnda sarawi, kehnda nemenek. Amen. Kehnda me ke sohte warohng. Hallelujah. Ahpw ansou me Krais ketilong ke kehnda lapalahn mie kekehn ieu. Praise the Lord. Ahpw soh, kohsang ni omw kamehlele. So kahrehda kitail sohte pil kak komourla ma sohte kalahngan en Koht. Amen. Me sansalong kitail nan Episos 2:8. Okay? E mahsanih me dene, by grace, sang ni kalahngano me kitail komourkihla. Ahpw sang ni kalahngano me kitail komourkihla ni pwoson. Amen. Dehr manokehla pwoson. Hallelujah. Kitail komourla ni kalahngano, kalahngano wehwehki kasalehiong kitail me ke sohte koadoahkiada, ke sohte meirongkihla meirong laud ehu pwehn ken kak komourla. Amen. Ke sohte netikihla sapwomw. Amen. Soahng ieu me ke kak count, pil noumw kohl en sampah pwon ke pahn netikihla, sohte kak pwain uhk ahn komour uhkala. Sohte kak. Amen. Ahpw sang ni kalahngan en Koht, uhdahn ih kupwure en komourala aramas koaros. Okay, me salongala. Okay, kitail koaros me ketin kapikada. I koasoia me Kauno regretkihla wiahda aramas pwehki dihp, pwehki sapeik, aramas pilada pwe ren weweidki pein nsenarail. Kahrehda Kauno Koht ketin koluhkihla. Ahpw ketin kalahngan oh kupwurehda Iehroso en ketido Krais, en ketido pwoula ni lohpwuo pwehki komwi. Aleluia. Nan pahr 2000 samwalahro, meirong wet wiawiher. Meirong et pahn pak ehu. Te, solahr repeat, repeat, repeat me anahne kohdo nan year koaros. Okay, ahpw meirong ehu, itar en pwainda dih koaros. Okay, dih en mwowe ko, Adam ape, oh pil dih en mwuri sohte lipilipil, lel nan generation me duwehte atail, oh pil lel generation me Koht ketin pahn ketin kupwurehda pwehn ketido ansou keriaun Krais ah pahn ketido. Amen. So, ke sohte kak mourla, I sohte kak mourla ma sohte pwoson de kamehlele rehtail. Praise the Lord. Kitail sohte kak pil alehdi kalahngan en Koht. Okay, keieu kalahngan en Koht. Ma kitail sohte kak alehdi kalahngan en Koht ma sohte atail pwoson. Keriau, kitail sohte kak komourla ma sohte atail pwoson. Ihme kahrehda Koht uhdahn kupwurki kitail momourki pwoson. Iei kamehlele. Amen. Hallelujah. Kompoakepahi, Koht mahmahsanihong komwi. Ih mwomwen mahsen en Koht ah kin build loalemwen. Amen. Pwe ansou me kitail rongorong mahsen en Koht, mie karakar, mie kehlail, mie kekehn, mie kamehlel ieu kin rise up deep inside you, pwehki ih palingenomwen. Palingenomwen kin ale mahsen en Koht, e kin kehlailkihda. Amen. Koapworopwor kin build inside you. Hallelujah. Amen. Kesiluh. Okay? Kesiluh, iei kitail saledek sang dihp. Kitail saledek sang dihp, pil kohsangete ni pwoson. Amen. Pwehki ma ke kamehlele me dipomw kan laudsang dah Krais wiahda ni lohpwuo, ihme kahrehda kitail pwurehng pwurehng. A ma ke pil kamehlele deep inside you me Krais ketin pwoukilahr dipomw kan, oh kapinga Koht, komwi oh ngehi kitail pahn momourki mour mwakelekel. Mour en Krais me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ih, Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte douluhl dipe. Sohte, he is spotless, without wrinkle, he is pure. Hallelujah. Sohte wiahda dihp ni ah ketido pwuriong nan mour en aramas. Amen. Kahrehda kitail sohte kak, ansou me kitail pahn uhmwong Krais, kitail sohte kak idek reh, ahpw komwi Koht, a kiht aramas, ihme kahrehda se me dipan. No, Pwuhk Sarawi mahsanih me e ketin wia aramasala. Ih kelehpw kak sympathize. Sympathize wehwehki e kak kehn, e kak koasoia pwe e kehn dah ke kehn. Lokolok koaros me kitail go through, e go through. E lel. Amen. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me e sohte wiahkihda dihp. Ih kahrepen Kauno ah mahmahsanihong kitail, kasalehiong kitail sapwellime mahsen pwe kitail en kak alehiong kitail kamehlele. Praise the Lord. Kompoakepahi, pwungki de sapwungki. Praise God. I men ndaiong me pwoson kelehpw me pil kak kasaledekihsang komwi nan dihp. Kei, sohte lipilipil soangen dihp da me komw koukousoan loale, de I mihmi loale, de kitail mihmi loale. Kei, mahsen en Koht manaman, mahsen en Koht momour. Kei, mahsen en Koht kak build inside you loalemwen loale iet pwehn kak kakairada kehlail, kakairada mour mwakelekel, mour keng kupwuren Koht, pwe kitail en tiakediweisang soangen dihp kan me kawelahr atail mour. Ese dah dihp kin wiahiong kitail? Dihp kin salih kitaildi. Dihp kin keriei kitailla, oh dihp kin kemei kitailla. Ihme kahrehda me tohto re mehla premature. Saik lel arail ansoun mehla, a mehla wai irail sang sampah wet. Kei, kahrepe mie. Because not knowing. Kei, sohte ese me you have a right. Kitail ahneki pwuhng en pilada ma ke pahn mwasalehr de soh. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Dahme I koasoiahki met pwehki based on mahsen en Koht, kaidehn based on ngehi. Kaidehn based on Brother Andy, de kaidehn based on at pelien lamalama. Glory to God. Based on dah Koht mahsanih. Hallelujah. Ma ke pahn wise, ma ke pahn kamehlele, kei, ma ke pahn momourki kupwuren Kauno, ke kak koasoanehdi ansou da me ke pahn mwasal kohkohla rehn Kauno. Kapahieu, kitail doula. Okay? Ia, kesiluh. Ia, we are freed from sin, kitail saledeksang dihp pwehki pwoson, kitail kak kohla wadek nan Rom 6. Kohla ko wadek. Okay, wadek Rom 6 ko kapwkapwurehiong, kapwkapwurehiong. Okay, pwehki ni atail pwosonla Krais, kitail koluhla, pepdaisla. Okay, dihp solahr kaun atail mour. Dihp mehsang kitailehr. Komw saledeksangehr dihp. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Kitail saledeksang dihp. Dihp solahr kaun kitail. Amen. Praise God. Kohsang ni ahmw pahn kamehlele dahme Koht mahsanih, ko kapwaiada dahme Koht mahsanih, Kauno pahn sisila emenemen kitail. Praise the Lord. Kelimau, okay, iei kitail alehdi atail pwungla. Okay, atail pwungla de atail mour mwakelekel sang pil ni pwoson. Kaidehn soahng ehu me kita wiahda. Kaidehn sarawi laud, kaidehn meirong laud. Hallelujah. Amen. Kaidehn padahk laud. Hallelujah. Ahpw kohsang ni ahmw kamehlele. Dahme ke kamehlelehki? Okay? Glory to God. Me ke pwunglahr. Me ke kamehlelehki ma Krais pahn ketido ke ahmw mour, you are justified. Okay? Kauno justifier ahmw mour. Justified wehwehki ke mwakelekeldahr. Okay? Kauno kamwakelehdahr. Amen. Pil kohsang ni pwoson. Kauno, kita pwungla. Amen. Hallelujah. Kita pwungla ata momour en alialu rahn koaros me kita kak kadehde me kita warohng. Amen. Rahn teio kita sohte warohng. Mwurin ahmw mweidohng Krais ahmw mour, ke warohng. Amen. Ahmw alialu rahn koaros ke pwung. Okay, ke pwungpwung pwehki Kauno mahmahsanih, ke sohte mahmahsanih Andy, e sohte mahmahsanih ie. Ahpw e mahmahsanih Krais loale iet. E mahmahsanih Krais me ketin pwoukihla atail mour, me ketin pwainda atail mour, me lokolok koaros kohiong powe, saro koaros, samin koaros kohiong powe. Ih me kahrehda Kauno Koht ketin sohpeisang Krais. Amen. Hallelujah. Pwehki Krais alehiong ih dipatail kan koaros. Alehiong ih dipatail kan. Amen. Ih me kahrehda komwi oh ngehi pil anahne alehiong kita mwakelekel en Krais, pwung en Krais. Amen. Hallelujah. Kapinga Koht. Kita anahne alehiong kita. Hallelujah. Ia mwomwen ahmw alehiong uhk? Sang ni pwoson. Hallelujah. Alehiong uhk pwung en Kauno Koht. Praise the Lord. Kita kak wadek nan, kitail wadwadek nan, ia, Rom 1:17. Okay, me kadkadehdehiong kita. Okay, me sapwellimen Koht aramas pwung kan uhdahn pahn momourki pwoson. Okay? Momourki pwoson. Other way of saying it, ma sohte pwoson, okay, ke pil sohte kak momour pwung. Amen. Pwehki ke pahn kamehlele, ih me kahrehiong uhk ke mihmi loale, ke wia momour loale. Hallelujah. Ma Kauno kamwakelehdahr, ke pahn kang pwuron men kasaminehkala. Ahpw ia. Praise the Lord. Pwe rahn koaros ma ke pahn koasoakoasoiaiong, kamkamehlele me ke luwet. Okay, Kauno sohte surprise pwe atail mour me samin, atail mour me luwet. Ahpw kihong kitail pwehi lapalap ehu ni lohpwuo. Kihong kita manaman unsek pwe kita en uhd tehtehkihda, kita en uhd kapwatkihda, pwuriong, okay, mour en aramas kapw me mahso sohrala me kapwud weliandi. Oh, kapinga Koht. Kapinga Koht. Kauno mahmahsanih ke pwunglahr. Kauno mahmahsanih kita pwunglahr, kita mwakelekelahr. Amen. Kita wialahr sapwellime, kita warohng, kita aleier kalahngano. A dahme mahmahsanih kin uhk oh ndindahng uhk me ke me mour samin, ke me dipan, ke me suwed? Amen. Pwehki ke sohte kamehlele dah Krais wiahiong uhk ni lohpwuo. Amen. Oh kamehlele mwo e sohte mihmihte ni loalokong en madamadau. E sohte mihmi ni audaudkihda scripture. Ahpw kita pil ese me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita pwoson me mehla sohte iang. I mean, pwoson me wiewia sohte iang, pwoson mehla ieu. Hallelujah. Pwoson mehla ieu. Ih me kahrehda kamehlele, oh alu loale. Kamehlele, kapwaiada. Kamehlele, me ahmw oh ahi. Praise the Lord. Hallelujah. So, nei aramas pwung kan uhdahn pahn momourki pwoson. Hallelujah. Ke kak kohla pil wadek nan Filipai 3:9. Okay, me atail pwungla kohsang ni pwoson. Kitail pwungla pwehki e kohsang ni pwoson. Ia mwomwen Apraam ah pil pwungla? Okay, ia mwomwen Apraam ah kaperenda Koht? E kohsang ni pwoson. Ia mwomwen Apraam ah pil pwungla? E kohsang ni ah pwoson. Kauno mahsante ih peikiong. Kauno mahsanih, idawehn ie de peikiong ie, kohla wasa me I pahn kasalehiong uhk. Okay, papah ie. Apraam, okay, iet ngehi. Okay, Kauno mahsanih, mwesel sang wasa me ke mihmi ie, kohla wasa me I pahn kasalehiong uhk. Mwesel. Ih me kahrehda e kahdankihla friend of God. Pwehki dah? E wiahla kompoakepahi pahn Koht pwehki dah? A peik, simply peik. Oh, kapinga Koht. Kompoakepahi, komwi oh ngehi kita kapikipikda kita en peikiong Koht. Amen. Tepel me kin kohdo pitih kita me kita en sepesepeik, de kita sohte kak peik. Hallelujah. Hallelujah. Peikiong Kaun Sises en kihong uhk kehl, Ngehn Sarawi en kihong uhk power en peik, pwe kita en kak kapwaiada. Kapwaiada. Okay, ma lepin ansou me kita wie momourki kisin ansou wet, Krais nekteng ketido, sohte guarantee sounpar 1, sounpar 2, sounpar 3. Okay, de pil sounpar 20 mwurin met. Okay, praise the Lord. Ahpw peik pahn kahrehiong kita ata pedolong nan sapwen inowo. Amen. Hallelujah. Ke kak kehn nan omw mour ni ansou me I pil kesekeseita, ke kak kehn. Okay, me loalomwen unsek, ke men peik, ke pil men sapeik, ke men rong, ke sohte men rong. Okay, ke men kamehlele, ke sohte pil men kamehlele. But I want to, I men ndaiong uhk marain kupwur rahnwet, me tepil me kin songen kohdo, ndaiong uhk, hallelujah, me ke sohte kak peikiong Koht. Ke kak peikiong Koht pwe ke kapikipikda duwehte Koht. Ihte me ke koasoanehdier nan omw mour me ke sohte men kamehlele mahsen en Koht. Ke koasoanehdier ih soangen dihp me Koht sohte pahn mahkohng. Okay, ia, me koasoanehdier, me ke sair Koht mahmahsen, ahpw ke koasoanehdi nan omw mour me uhdahn ke pahn rebel against Koht. Amen. Hallelujah. Kapinga Koht. Tamataman me komwi oh ngehi pahn sohpeiong Kauno, pwe kita en ale kadeikpen Kauno. Kilang, pil sang ni pwoson, ih me kahrehda kita pil kak keiong mwoalen Koht. Ma sohte pwoson, ma sohte kamehlele rehmw, ke pahn namenek. Okay, kita pahn sohte kak keidohng Kauno me duwehte Adam, me namenek wie rokorok. Rahn koaros ke pahn wie rokorok. Oh ia uwen reirein ata pahn wie rokorok, wie tangatang. Pwe sohte mehkot kak kamwahwihala, sohte mehkot kak kahrehiong kita ata keiong mwoalen Koht. Sohte. Pwe sangete ni tapio kita ipwidi, duwehte Depit koasoia, me ipwidiong nan dihp, wie kekeirda pahn mwoatohn dihp. Ia uwen reirein ata pahn wie tangatang, kompoakepahi? Riei, pahpa, nohno, especially kitail mehn Pohnpei kan. Hallelujah. Kamehlele me pahn kahrehiong kita ata kak keiong mwoalen Kauno, me sarawi, me manaman, me kapikada mehkoaros, pil kohsangete ni pwoson. Ihte me kita kak keiongki Kauno. Praise the Lord. Pwehki nan Ipru 4:16, dene kita en keiong mwoalen Koht sang ni kalahngan oh ni koapworopwor ni pwoson. Ihte me kita kak keiongki mwoalen Koht. Pwe mwoalen Koht sarawi. Taman nan kadehde kapw, re sohte kak kohdohng, keidohng mwoalen Koht mwahl. Re sohte kak pil kohdo kaudokiong Kauno mwahl. Okay, ni karasepe re kin wahrein me meirong kohdo kan re kin tehk, pwe ma kisin soumwahu mie, kisin sakanakan kis, sohte kak, sohte qualify. Amen. Ata mourte sohte qualify ni mehlel. Ata wiepe, ata ieias momourte, ata meirong kan. Okay, pak depe kita meirong me itar ansou koaros me Koht kin kaperen. I mean, Koht kin perenkihda. I pahn ndaiong uhk, ma uhdahn e pahn mihmi sosohng en Kauno ah song kita, kita koaros fail, kita koaros lekdekla, kita koaros kamakamalahte ni tapio. Ahpw pwehki omw pwoson, omw kamehlele me no matter what, okay, ma ke pil ese me ata mour kita dikida me kita me dipan atail peneinei keido nan ahl me sohte worthy, sohte warang, ahpw ke kamehlele me Koht kak kaliukada. Amen. Glory to Jesus. Koht kak kaliukada, Koht kak kaliukada. Pwehkida, e kohsangete ni omw wadwadek oh kamehlele build in you. Mie strong kamehlele. Okay, pwehki ma ke pahn, I men koasoia me ansou koaros me ke pahn kohdo camp de mihmi nan mahsen en Koht, ke pahn diarada me ke sohte kak momourki. Hallelujah. Ke sohte kak momourki mouren, ia, peikasal. Pwehki uhdahn ma ke pahn wadek Pwuhk Sarawi mahsen, e wiawihda pali laud kadkadehdehiong kiht me Koht uhdahn uhpalihkin komwi, poakohng komwi, mehkin komwihla, diar komwi, raparapahkin komwi. Amen. Sohte pak ehu kin tetehk ata suwed akan. Sohte pak ehu kin kadkadeik. Ma uhdahn e pahn kadeingkin kita mehn sosohng en kadeik me warohng kita, me de me pwungohng kita, kita kamalahte ni tapio. Amen. Kompoakepahi, Kauno poakohng uhk. Kauno me lahn pangpangen uhk. Okay, ma ke pil kohdohr nan mour wet ke pil pwuralahsang, Kauno pil me lahn pangpangen uhk. Ia omw pwoson? Hallelujah. Dahme ke kamehlelehki me Koht solahr poakohng uhk? Dahme kahrehda ke kak pwungkihla me Koht solahr men doadoahngkin uhk? Koht pohnsehse uhk alahr. Amen. Lord God, kilang, I men ndaiong, tepel me pitipiti uhk, kapkapwande uhk. Hallelujah. Pwehki e ese me uwen reirein ah pahn pitipiti kitail de kapkapwande kitail, kalahngan en Koht pahn wie, e pahn mie. Okay, pwe e ese me Koht uhdahn kalahngan. Koht uhdahn kalahngan. Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kalahngan. Atail kalahngan saikinte pah, glory to God, atail nekilahr en Koht saikinte. Praise the Lord. Amen. Soahng tohto kitail kak diar. Okay, ke kak kohla ko wadek, ia nan Ipru 4:16, eh? Dene kitail en keiong Koht mwoalen Kauno ni kalahngan oh ni atail kamehlele. Ihte me ke pahn kak keikiong, me ke kamehlele me Koht kei kupwurki ken keido. Koht kupwurki ke mourkitala. Koht kak sewesei komwi. Koht kak doarei komwihla. Amen. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pil doulahte me kita alehdi inoun Koht akan pil ni pwoson. Amen. Inoun Koht mie. Duwehte atail kin wiahda inoun pwopwoud. Duwehte atail kin inoukihda me ke pahn pwapwain warom sidohsang. Amen. Ke loan, bank, warom sidohsang, ke inoukihong irail me ke pahn pwapwain. Ke pahn wia pwapwain. Kitail pil kin sehla loalopwoatla nan atail pweipwei kan. Kitail pil inoukihda ke sainla doaropwehn doadoahk, wasahn doadoahko me ke inoukihong irail me awa 8 sang kuloak 9. Kei me ke tepe lel awa 8. Kei kuloak 9 wiahda awa 8. Kei ke inoukihong irail me ke pahn doadoahk ong irail. Inoukihong. Ih me kahrehda re kak pwoase uhk seli nan awa me ke inoukihong irail ko. Amen. So inou me poahsoanehda, I pahn ndaiong pil inou pwukat pahn mehlel pohmw, mehlel rehi, mihmi rehta, ata kolokol, ma ke pahn kamehlele. Ma ke kamehlele me soh, ma ke sohte pahn kamehlele me inou pwukat kaidehn ong kowe, ahpw ong irail ko me pwung, ong irail ko mwein pwihn me kak padahk, mwein pwihn me pilipilda ko, mwein pwihn me arail mour mwakelekel ko. Kei I pahn ndaiong me ke pahn katiasang. A ma ke kamehlele me Koht mahsanih dene aramas koaros, pwe iei wen Koht ah ketin lel sampah me ketikihdohki sapwellime Iehros, pwe mehmen e sohte nda me keidiongehro, kei me kin padahkehro, ien brother Andy. Soh, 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 inou kaidehn ong iahte, ong koaros. Ahpw ngehi me iang pilada, ien alehiong ie. Koledi teng, ntingihong ni wohl en imwei, likilikawih pwe ien kak tamataman, kei koasoakoasoia pwe ien kak medemedewe. Pwe I pahn, ma I manokehla, ma tepel kak kamanokehla, I pahn peikasalla. Pwe ih me kahrehda serien Israel ko re sohte lel kihla nan sapwen inou. Pwehki dah? Re solahr kamehlele me Kauno kak. Amen. Ni arail dirki arail toutou, dirki arail slave, ladu, kei wen arail lok, whatever good news me kohdo, me pwarodo, uhdahn re pahn kamehlele. Kahrehda Paul, Moses, kati Paul, Moses kohdo padahkihong irail, tepda re sohte kamehlele. Ahpw ni ansou me re rongorong, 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 irail tepda kilang manaman akan, oh, re kamehlele me re kak saledekla. Ni ansou me re pedoisang nan sapwen inou, I mean, nan sapwen lokoloko, kei nan Isip, Pwuhk Sarawi mahsanih me re excited peren, ahpw wen arail perenda kohkohla lel nan sapwtehn, re tepda sapeik. Sapeik pohn sapeik pohn sapeik. Kahrehiong re aklapalapada, uhwongada kupwuren Kauno. Solahr kak submit ong arail leader kan. Hallelujah. Kauno doadoahngki Moses pwehn kasaledekihirailla. Kei ahpw ni ansou me sapwellime aramas ko uhwongada Moses, kei Kauno ketin kemeirailla nan sapwtehn, mweidohng irailla ren mehla. Actually, ma ke pahn kohla wadek the whole story, Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno inoukihong irail, amwail mour pahn lel dah kumwail ndinda. Wehwehki Kauno kin mahsanih opposite, a re kin koasoia opposite. Me koasoia ehu generation uhdahn aklapalap, kei nan sapwtehn, me duwehte pil atail mwehi et. Kei nan mwehi et, Ngehnen Koht uhdahn parapar wasa koaros, mahsen en Koht parapar wasa koaros. A pil ehu mwehi me uhdahn rebel, rebel against God. Pwehki dah? Saledek en pilipil. Kitail pwungki dahme kitail men koasoanehdi koasoia, dah ke men wia. Souleng en ansou wet me tohto wiewia pein nsenarail. Re sohte men submit, re sohte men idawehn koasoandi, re sohte men follow guidance, re sohte men kekeirda, re sohte men audaud. Kei, re komourlahte, re men pein wiahier pein arail. Hallelujah. Glory to Jesus. Kompoakepahi, Koht, ih Koht en inou. Amen. Koht en inou. Kitail en alehdi inoun Koht pil kohsangete ni atail pahn kamehlele oh alehiong kitail. Last. Amen. Last, me I men ehukihong kitail, me kitail pil alehdi Ngehn Sarawi pil sangete ni atail kamehlele. Amen. Soang medewe koasoi pein nda alehdi Ngehn Sarawi sang ni atail kamehlele. Okay, Ngehn Sarawi is a person, Ngehn Sarawi Koht, Trinity en, okay, Kauno. Okay, ih Koht. Amen. Ia mwomwen Koht ah pahn kohdo ketiket rehta? Okay, Koht men me lapasang sampah. Sampah duwehte wia utuhn alialuwa, me Pwuhk Sarawi mahsanih. Wehwehki uhdahn soupehk. Amen. Ahpw sou power, manaman me kahrehda e pil kak ketidi rehta, ketiket rehta, mihmi rehta. So, ke alehdi te, ahmw kamehlele me kahrehda ke ese me Ngehn Sarawi mihmi rehmw. Oh I pahn ndahng ieu soahng me kesempwal, kitail en kangoange, kalaudehla, kamehlele, kakairada me Ngehn Sarawi mihmi rehmw. Ngehn Sarawi ketiket rehmw. Ngehn Sarawi ketiket rehi. Ngehn Sarawi ketiket rehtail. Ke sohte kelekelehpw, Ngehn Sarawi me paliwaromwen wia tehnpesen Ngehn Sarawi. Paliwareiet wia tehnpesen Ngehn Sarawi. Amen. Actually, nda paliwareiet wia tehnpesen Ngehn Sarawi. Oh, ke anahne build kamehlele loalomw. Ke anahne kamehlele me Koht mahsanih me paliwaromwen wia tehnpesen Koht. Paliwareiet wia tehnpesen Kauno. Tehnpesen Ngehn Sarawi. Amen. Soahng tohto. Okay, ahpw I pilada, glory to God. Isuh. Okay, soahng isuh, soahng waluh. Soahng waluh wet. Okay, e wia dahme e kesempwalki, dahme Koht mahsanihki me pwoson me kitail pahn momourki. Okay, pwehki soahng pwukat koaros ke sohte kak alehdi ma sohte pwoson. Okay, ma sohte ahmw pwoson, I pahn ndaiong ke soahng pwukat koaros lack rehtail. Ia. Okay, kitail sohte kak alehdi kalahngano ma sohte atail pwoson. Kitail sohte kak komourla ma sohte atail pwoson. Okay, kitail sohte kak alehdi saledekpen dihp, ma ke saledek sangehr sang dihp, ma ke sohte pwoson. Amen. Kitail sohte kak pil kamehlele me ke pwunglahr ma sohte ahmw pwoson. Oh, hallelujah. Okay, kitail sohte kak keiong mwoalen Koht ma sohte pil atail pwoson. Amen. Pwoson iei kamehlele. Word of pwoson, ahpw kamehlele. Kamehlele mehkot me ke sohte kilang, ahpw ke kasikasik. Koapworopworki. Koapworopwor mie rehmw, pwe Krais mahsaniher. Kasikasiko. Okay, me rahn koaros ke kasikasik ma mour pahn weweid nan mouren Krais. Oh, hallelujah, Jesus. Okay? Kawenou, ke sohte kak iang ahneki inou en Koht akan ma ke sohte kamehlele. Amen. Pwe inou en Koht tohto me ong kitail, kitail anahne tehtehkihda. Lastly, me kitail sohte kak alehdi Ngehn Sarawi ma ke sohte kamehlele, sohte ahmw pwoson. Amen. Soahng tohto, ahpw I pilada me I pahn uhdi met, kahrepe mie. Pwe ih mweio met kompoakepahi. This is the time, this is the now. Me Pwuhk Sarawi prophesy me Ngehn en Koht pahn ketidi pohmw oh pohi, pohn aramas koaros. Why we don't believe it? Dahme kahrehda kitail sohte kamehlele? Hallelujah. Pwehki atail background, pwehki kitail mehn Pohnpei. Hallelujah. Pwehki kitail luwet, pwehki da? Koht sohte lipilipilki emen aramas. Koht sohte poakpoake emen. Amen. A kailongki emen. De kanai emen, a sohte kanai emen. Mendahte Ngehn en Koht, hallelujah, is so priceless. Amen. It costs atail mour. Ih me Krais mahsanih, mehmen me men idawehn iehdo, uhdahn pahn kapaikada lohpwuo, e pahn deny himself, kapaikada lohpwuo, ahpw idawehn iehdo. Amen. Ngehn Sarawi mihmi rehmw. Ngehn Sarawi karanih uhk. Ngehn Sarawi mihmi limwahmw. Men sewese uhk. Amen. Ahpw awiawi uhk ken activate ahmw kamehlele. Activate mahsen en Koht nan atail mour. Amen. Glory to Jesus. Pwe ken kadehde. Hallelujah. Glory to Jesus. Last, I ese me daimet reireilahr, pahn nantihong keep it short. Okay, a ia wasa atail pwoson kin kohsang ie? Amen. Ia wasa atail pwoson kohsang ie? Ia wasa atail kamehlele kohsang ie? Pwe I men nda Kauno ansou me kitail ipwidi. Okay? Mie kekehn en kamehlele ieu mihmi rehtail. Ihte, e iterohng kitail. Okay, ken kak sense. Hallelujah. Ken kak ese. Okay, me ke kapikipik sang wasa kis by creation. Okay, sang ni kapikipik en sampah, sang ni just physical world. Ke kak sense nan ahmw mohngiong men, there is somebody out there. Mie mehmen me kapikada mehkoarusie. Pwe ma soh, e sohte pahn drive you, e sohte pahn kihong uhk ken rapahki the truth. Amen. Especially Ecclesiastes koasoia me in every human soul, nan aramas koaros arail soul, mehn kekehn, madamadau, pilipil, mie kekehn ieu me re sohte kak deny who God is. Amen. A pwehki atail kekeirda, ansou me kitail ipwidi kitail kekeirda. Okay, atail mie atail mehn pilipil, oh keirda nan environment me sohte kamehlele Koht, de keirda nan environment me kamehlele Koht, soangen kamehlele Koht mie lack, mie me kamehlele Koht ahpw ekis, mie kamehlele Koht me kohsang ni pil pelien lamalam. Amen. Idawehn mwekid koasoandi kan, tradition. Hallelujah. Eri me ieu me ke ahn de ke keirda loale. Hallelujah. Ih me ke pahn kamehlele. A mie kamehlele me Koht uhdahn kupwurki dene kitail en kakairada atail pwoson, kohsang ni rongorong mahsen en Koht. Pwehki ma pwoson kin pwilsang rongorong mahsen en Koht, e ndindaiong kitail me ahmw pwoson en kak keirda. Krais mahsanih me atail pwoson wehte weren kadiring kis. Hallelujah. Loosen that tongue in Jesus' name. Wehte weren kadiring kis kak kamwakid nahna. Imagine ma the force inside you, energy, the power inside you, ahmw pwoson en. Actually, ma ke pahn wadek story en Sises, Sises mahsanih, e kalap doadoahngki word me nda, ahmw pwoson en kamwahwihkala. Ahmw pwoson en me kakehlakaiukada. Ahmw pwoson en me kahrehda ke kehlail. Amen. Pwe ma sang ni manaman en Sises, e pahn audaudkihda nda, ahi manaman me kahrehda. E kak nda, ahpw e men highlight-ih me atail pwoson ka uhdahn kesempwal, e require atail pwoson ka kitail en doadoahngki. Amen. Eri pwoson kohsang ia? Pwoson sohte kohdo mwahl. Sohte kohsang nan kasdo. Amen. Sohte kohsang nan ia wasa me ke kekeirda ia. Pwoson en Koht e kohsangte pil rehn Koht. Pwoson me kitail kihsang rehn Krais e pil kohsangete nan mahsen en Koht. E sohte kohsang ni pelien lamalam. Ih me kahrehda pak tohto atail pwoson e kak tepda pwung, ahpw kitail end up pirwek. Pwehki in some way ke tikida nan mwomwohdiso, ke tikida nan sarawi, ke tikida nan omw ese Kauno, okay? Hallelujah. Ahpw ansou me ke soukautihong mahsen en Koht, de I soukautihong mahsen en Koht, kahrehiong, okay, atail pwoson e pirwek. Okay, de change ong ni mehkot me sohte mehlel. Okay, pwehki pwoson koaros, pelien lamalam koarusie tepda, re tepda ni arail kamehlele Kauno. Mendahte ma re pil kilangada vision, mendahte ma re pil ouraman vision wehwehki kaudiahl. Kaudiahl sansarong irail, okay, ma pil Kauno me mahsanihong irail nan arail ouraman. Okay, a pwehki lack of God's word me kahrehda, okay, atail pwoson a change. Okay, ih me Pohl koasoakoasoiaiong irail mehn Kalesia ko, dene kumwail tepda sang ni kalahngan en Koht, a kumwail end up kekehleki amwail wiewia. Amen. Which is katamankin kitail, ma kitail pahn soukautihla nan atail kolokol mahsen en Koht, de koukousoan nan mahsen en Koht, de rongorong mahsen en Koht, e kak kahrehiong atail pwoson a pirwek. Amen. Pwe mahsen en Koht me kamehlelehiong kitail me kitail ese me mie Ngehn en Koht, Ngehn Sarawi en sewese kitail, direct kitail. Amen. Mahsen en Koht me katamankin kitail me Koht kin kalahngan ong irail kan me kin aktikitik. Amen. Hallelujah. Mahsen en Koht me kin kahrehiong kitail aktikitik. Eri e kohsang ia? Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e kohsang ni atail kamehlele, rongorong mahsen en Koht. Okay? Me I koasoia nan Rom 10:17. Pwoson kin pwilisang ni atail rongorong mahsen en Koht. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nan Mark 11:22 kohdo wasao dene kitail en ahneki ahn Koht ah pwoson. Okay, pwehki re kalkalalpak rehn Sises, me Sises sapeng irail nan Mark 22. Pwe ni tapio re pwuriamweikihla tuhke piko audahte mengila. Okay, Kauno keriahla tuhkeo. Okay, re pwurodo ni menseng e mengila. Okay? Re kalelapak reh. Dene, if you have faith, okay, like a, hallelujah, yeah. Mehmen me pahn pwoson Kauno oh kamehlele, yeah, ndaiong nahnao, nan Mark 11, eh? Praise the Lord. Kitail pahn nekier, kitail pahn nekier. Glory to Jesus. Mwohn ei pahn conclude. Hallelujah. 22. Ndaiong kumwail ni mehlel, mehmen me pahn ndaiong nahna wet en keisang oh keselahng pein ih nan sehdo ahpw sohte kisin peikasal kis nan kapehde, ahpw pwoson dahme e ndao, eri dahme e ndao pahn pweida. See, Kauno uhdahn kupwurki kitail en kamehlele. Kauno oh pil kamehlele me mahsen en Koht mihmi loalemwen, oh ke kin kadkadehde mahsen en Koht sang nan omwen, pwe dahke ndindahn uhdahn pil pahn pweida. Amen. E sohte ndindaiong Kauno. Ma ke pahn kamehlele, okay, sohte peikasal kis rehmw. Aleluia, aleluia. Kamehlele dahke ndao, dahke ndao uhdahn pahn pweida. Praise the Lord. Amen. Ke pil kak kohla wadek nan Ipru 12:2. Okay? E pil mahsanih wasao. I pahn wadek ni lokaiahn Pohnpei et. Kupwure. Ipru 12:2. Okay, e mahsanih, kitail kaineneiengete kapehdetail kan ong Sises, me tepin atail pwoson oh pil kaimwisekpen atail pwoson. E sohte ketin mworoskihla lokolok en lohpwuo, a pwehki peren me e kasikasik. Kauno pil momourki pwoson, pwe e kasikasik. Ni ah ketiket kohla pohn dohlo, okay, e sohte toutoukihla, a pwoukihla dipatail kan, ale lokolokpe. Okay, ahpw pwoula pwehki e pil kasikasik. Ia, dah kasikasik? E sohte mwahn kupwurohkihla. Okay, kanamenek temen ah pahn pwoula ni lohpwuo. Eri ansou wet e ketiketier ni palimaun en mwoalen Koht. Okay, I pahn wadek nan lokaiahn wai o. Menlau, mweidohng ie mahs. Ipru. Praise the Lord, praise the Lord. 12:2. Okay, we do this by keeping our eyes, NLT translation. Okay, we do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiate and perfect our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside, okay, God's throne. Glory to Jesus. Amen. Kilang, kapingkihong Kauno pwehki wasaht kasalehiong kitail me atail Koht momourki pwoson, kasikasik. Amen. Ni ansou me ketiket kohla ni lohpwuo, kanengamah, kaunsekala pwoulahn Krais, e kasikasik. Glory to Jesus. Me komwi oh ngehi, hallelujah, one day we will come to him. On our knees, humble ourselves, come to Jesus. Pwurodohng ih. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Kilang, kitail sohte pil kak kasikasihn teng ma kitail sohte kamehlele. Me kahrehda kompoakepahi, ma ke men tengeteng nan mour et rehn Krais, kalaudehla omw kamehlele, kasikasihn pohn kamehlele me ke ahnikihong. Okay, pwoson dahme Koht mahsanih. Amen. Kitail pil sohte kak alehdi erpit en Koht ma sohte atail kamehlele. Amen. Kitail pil sohte kak kaunsekala malipilip en Kauno pohn atail mour ma sohte atail kamehlele. Amen. Soahng pwukat koaros Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail sohte kak kaunsekala. Pwehki dah? Ma kitail doadoahngki pein atail kehl kitail en kaunsekala doadoahk wet, commission wet. Hallelujah. Atail pwang mwahusang. Hallelujah. Kei, me I pahn ndaiong kitail. Amen. Sang ni atail kamehlele me Koht ketin kalahngan ong kitail, loalopwoatohng kitail, me kahrehda pak tohto kitail kin slack off, soukautihla, e kin pwurehng pangin kitail, pwurehng pangin kitail da pwe kitail en pwurehng tangawei dipak nan mour wet. Glory to Jesus. Eri ia wasa atail pwoson kohsang ia? E kohsang ni mahsen en Koht. Ihs me atail pwoson mihmi reh? Rehn Kauno. Atail pwoson mihmi rehn Koht. E mihmi nan mahsen en Koht. E mihmi rehn Krais. E mihmi rehn Ngehn Sarawi. Praise the Lord. Hallelujah. Me nan Keieun Piter 1:21, last met, iei atail koapworopwor, atail pwoson en mihmi rehn Pahpa Koht. Amen. Glory to God. See, me tohto kitail, I pahn nda me kilikilang ie ansou wet, me pil iang kilikilang nan live. Amen. Ma ke saik mweidohng Krais, ke kamehlele me, ia, doadoahk en tepel laudsang doadoahk en Koht. Amen. Ekei pak kitail kin pwukada doadoahk en me suwedo laudsang doadoahk en Kauno. A rahnwet I men kadehdehiong me doadoahk en Kauno lapasang douluhl doadoahk en tepel. Me kahrehda uhdahn I kamehlele rahnwet ni pwoson I declare me ke pahn respond mahsen en Koht, ke pahn mweidohng Krais nan omw mour. Aleluia. I tarehr mweidohng tepel en wiewiakawei seli omw mour. I tarehr mweidohng tepel en pitipitih kitail. Ahpw ih ansou me kitail anahne tapiada, yield-ong mahsen en Koht, kamehlele doadoahk en Krais pohn lohpwuo me ketin wiadahro. Kompoakepahi, ma ke pil kohdo nan mour wet, ke pil pwuralahsang nan mour wet, I pahn ndaiong, ih rahnwet me kitail anahne tepda kamehlele. Aleluia, me ke sohte surprise Kauno, Kauno mwahngih dahme ke mihmi loale, oh Koht men kasaledekihuk sang loale. Koht sohte kolokola nsensuwed pahn. Uhdahn I men kadehdehiong, dehr mweidohng tepel en pitih uhk. Aleluia. Kauno sohte wie kolokola nsensuwed pahn. Ahpw I men ndaiong me ke sohte kak kehlki pein omw kehl pwe ken saledeksang dahme ke mihmi loale. Komwi oh ngehi, kitail koaros anahne Koht, kitail anahne Krais, kitail anahne manaman en Ngehn Sarawi pwe en kasaledek kitail sang nan mour me kitail mihmi loale, tengalahr loale. Aleluia. Oh rahnwet Koht kak kasaledekihukala sang ni omw pahn pilada mehn ia me ke pahn kamehlele. Ke kamehlele me tepel pitihukedier laud, kasarawiukedier, kanamenekilahr, nsensuwedlahr, ke solahr kak pwurodo. Dah ke kak kamehlelehki likamw en tepel oh likamw en aramas? Pwe tepel wana pil maieu, e doadoahngki aramas me kak kilangdahng pwe ren kilkilangdiong uhk. Doadoahngki aramas sohte lipilipil me ke kin namenekihong, whoever it is. Ihs me ke wie namenekihong, I pahn ndaiong, tepel wie doadoahngki pwe en kapwandehla atail respond-ong mahsen en Koht. I pahn ndaiong, Kauno duwehte, aleluia, ohl me kihpeseng poh, nah serio dohte, iei e kihpeseng poh, tenge, pwoalehdi. Aleluia. Kasikasik en pwurodo reh. Dahme kahrehda kitail kak kamehlele doadoahk en imwintihtio laudsang? Kamehlele me dipatail kan kawei kitaillahr. Kamehlele, aleluia. Actually, okay, kitail ndaier me ira solahr kak pwurodohng Kauno. Mwein ke pil declare, ke confess me re solahr kak pwurodohng Koht pwe uwen suwed me re mihmi loale. I men prophesy, I men ndaiong me mahsen en Koht mahsanih me ke warohng, ke kak ale. Glory to God. Ke kak ale, aleluia, kalahngan en Koht. Ke kak diarada limpoak en Koht ni omw pahn mweidohng Krais en kaunda omw mour. Glory to God. Glory to God. I men ken kommwadki, aleluia, pwoulahn Krais. Kommwadki limpoak en Koht. Kommwadki kehl en Koht. Kommwadki manaman en Ngehn Sarawi. I tarehr omw kilangdiong pein kowe. Kilangdiong pein ngehi. Aleluia. Pak tohto I kin pilada kak en peik, de I kin pilada me I pahn peikiong Kauno, I pahn ndaiong kaidehn kohkelehpw ahneki, lel pil ahi mour I kin peikasalki ma Koht kak doadoahngkin ie met. Ahpw leledo rahnwet I kamehlele ma sohte kalahngan en Koht I sohte pahn momour leledo rahnwet. Kauno awiawih komwi, kompoakepahi. Pwurodo. Pwurodohng rehn Kauno, pwe Kauno awiawih komwi oh ngehi, e men sapwellimankin kitada. E men kakehlaka komwihla. Amen. Nan omw tangatang koaros I men ndaiong, iei noumw pwuhk sarawio. Koledi. Aleluia. Ke dehr despise pwehki ah ntingdahte. Ke dehr despise pwehki pwuhk ieu men. Ahpw I pahn ndaiong, audepen pwuhken pwon e manaman pwehki e kolokol mohngiong en Koht. Oh ni ansou me Kauno pahn ritingohng kita mohngiong, glory to God, I pahn ndaiong uhk me ke sohla pahn men koukousoan nan mouren sohte warohng, sohte kaperenda Kauno. Aleluia. Pwehki Koht poakohng uhk. I pahn kapakap. Aleluia. Praise the Lord. Wasa me ke mihmi ie, kompoakepahi, mweidohng Koht en doadoahk ahmw mour. Aleluia. I sense nan ahi mour I kak kehn Ngehn Sarawi e mahmahsanihong irail kan, I men koasoiong irail kan me kohdo nan mour wet oh pwurehng luwetala. Kauno men pwurehng kakehlaka komwi. Sohte lipilipil ihs komwi. Kei, I pahn kapakapki ahmw mour. Pwe Kauno pahn doahke uhk wasa me ke mihmi ie. Ke pahn pwurehng kesihnenda oh kehlail. Amen. Sohpeilahng Kauno, pwurehng ale pattern, ke tangawei dipak. Aleluia. Dehr mweidohng tepel en kankanamenekih kita. Dehr mweidohng ahmw kekehn en namenek en koledi sang uhk dahme Koht men wiahiong nan ahmw mour. Pwe Koht men doadoahngki ahmw mour. Aleluia. Aleluia. Amen. Mwohn ei pahn kapakapki riei kan. Aleluia. Glory to God. Ma ke iang mihmi wasaht, rongorong ngileiet. Kei, glory to God, mie aramas me ke ese. Kei, ma mour pil luwetala, I men ndaiong, by faith, release, release faith. Me e pahn kohdohng Kauno. E pahn pwurehng pwourda, e pahn pwurehng pirida, e pahn pwurehng kesihnenda, e pahn pwurehng kehlail, pwehki manaman en Ngehn Sarawi. Kei, a pahn doakoa mwahu, a pahn kohsangete ni simple act. Ia, aktikitikla. Kei, Koht kupwurki kitail en kin aktikitikla. Pwehki aklapalap iei dihp ehu me kahrehda tepel a lekdeksang nan ehl. I mean, lekdeksang nanleng. Pisikendihdo pohn sampah. I men kapakapkin uhk. Hallelujah, ni mwaren Kaun Sises. I kapakapkihla riei ohl akan, riei serepein kan, riei kan koarusie. Lord, me komw ketin mwahngih wasa me re mihmi ie. Glory to Jesus. Me arail mour, oh Maing Koht kalahngan. Hallelujah. Lord, tepdahr waver, tepdahr wie sohsohpeisang, oh Maing Sahm, nan kuloak wet I kadehde pohn ah mour. Hallelujah, sohte lipilipil ihs, ni mwaren Kaun Sises I ndaiong kehlail. Hallelujah. Mweidohng Ngehn Sarawi en pepdaisi uhk, duhpwukedi, kakehlaka uhk kada wasa me ke mihmi ie ni mwaren Kaun Sises. Oh I release kehl en Koht, kisiniei Ngehn Sarawi. Hallelujah, pohn ahmw mour. Hallelujah, me ke sohte pahn nennenla, me ke pahn wia kekehn Kauno Koht ah kamwakamwakid. Pwehki kahrepe ehute ken pwuralahng mahsen en Koht. Ken pwurodo pwurehng sendiong mahsen en Koht. Hallelujah. Kakehlakahda mour. Hallelujah. Kamehlele. Kakeirada kamehlele me Kauno kin uhpalih kin uhk ansou koaros. Hallelujah. Ni mwaren Kaun Sises. Lord God, I kapakapkihla mour nan kuloak wet. Kapakapkihla arail mour nan kuloak wet ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Yes, Lord. En humble. Aktikitikla peikiong komwi. Aktikitikla mweidohng komwi ar mour ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Ni arail pahn rise up pwurehng kahkawei, pwurehng likih Koht, pwurehng likwerihong komwi, ni arail pahn open peseng ewarail kan oh likweri mwaren Sises. Ni sohte namenek duwehte Partimeus nan ah maskun, likilikwer, irail pil lao kasarowe, ehutahng laud, kasakoasoia, Maing Sises, Sises. Hallelujah. Ngehn namenek koaros. Hallelujah. I sikukedi, I kasohrehukala, I kawehukala ni mwaren Kaun Sises. I ndaiong uhk, pwediei sohte ahmw pwung ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Kompoakepahi riei, kehlail. Amen. Kehlail. Okay? Pwehki nan pil Keieun Korint 2:5, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ihte me kita kak rest. Rest in God. Me kita pahn kak rest duwehte ke kommoal. Kommoal duwehte ke sohte pwunpwunodki ken wiewia metemet. Pwehki ahmw rest likilik ke pwilikihdi rehn Koht. Pwe Koht pahn peikin uhk. Koht pahn kesihnenkin uhk kada. Amen. Koht pahn ieiang uhk. Hallelujah. Koht pahn kalokaia uhk. Koht pahn kakoumwadiukala. Hallelujah. Pwehki ih me ketin inoukihdi me pahn peikin uhk. A kita ia atail pwais, kamehlele, kadkadehde, koasokoasoia, idawehnla Sises. Idawehn Sises. Glory to God. Ansou me Koht mahsanih idawehn. Praise God. Mwohn ei pahn kairala. Glory to God. Koht en kapaiada komwi. Ma komw kekehn. Hallelujah. Ma ke men connect ong aramas emen, call. Ansou koaros ke kak call ia. Praise the Lord. Kitail en kapakap. Amen. De pil aramas emen, riomw souleng men me ke ese kin wia kapakapkin uhk, call da. Ko kapakapene. Amen. Pwe ke wiadahr ahmw koasoandi, wiadahr ahmw pilipil me ke pahn tangawei idipek sang rahnwet kohla. Amen. Ansou koaros ke kak call kiht. Glory to Jesus. I sohte men kauwehla ansou men kapakapki irail kan me rongorong. Hallelujah. Me men iang momourki pwoson. Hallelujah. Deep inside you me lahn cry out me ke anahne Sises. Hallelujah. Men kapakap. Amen. Kahrepen ei kin conclude pwehki kitail sohte ese ihs me kin idawehn kitail. Ma pil emente, Pwuhk Sarawi mahsanih ma pil emente. Amen. Kauno kin kupwurperenki. Mwahusang me duwehk duwemen me sohte anahne koluhla oh likapwala. Emente me mweidohng Krais ah mour, Pwuhk Sarawi mahsanih me nanleng pokon kin ngisngis. Eri I pahn kapakap. Kompoakepahi, alasang ie wiahki pein ahmw. Riei, sohte irairdi. Kei, ma ke pil mah, ke pwulopwul, seri, pwutak, serepein. Hallelujah. Ma Kauno mahmahsanihong uhk, wia kapakap wet, respond in faith. Mweidohng Krais ahmw mour. Amen. Pwe kaidehn ngehi, kaidehn irail, kaidehn palialapalap me pahn kadeik uhk, kaidehn me ke pahn alehki kadeik mwo, a pwehki ih Krais. Okay? Oh kitail pahn ale kadeikpen, dah kitail pahn ale kadeikpen, pwehki atail sohte pwosonla sapwellimen Koht Iehros. Pahn pekihda kitail kapakap. Koasoia, oh Maing Sises, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki omw ketin kasalehiong ie me komw poakohng ie. Oh komw kasalehiong ie me I wia aramas dipan emen. Oh komw kasalehiong ie me I sohte kak pedolong nan wehin Koht ma komw sohte pahn kaunda ei mour. Oh rahnwet Maing Sises, I peki komwi en mahkikihong ie dipei kan, kamwakelehda ei mour. Oh I peki komwi en ketilong nan ei mour oh kaunda ei mour sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. Papidaisihkiniong Ngehnomwi Sarawi. Kaipwihdi Ngehnomwi rehi. Ngehnen duhpengki. Ngehnen momourki mour kapw. Momourki mour en Krais sang rahnwet kohla. Ni mwaren Kaun Sises. Amen. Amen, amen, amen to Jesus. Glory to Jesus. Amen. Ma ke pilada ken mweidohng Krais nan ahmw mour, marain kapwur rahnwet. Kei, I men padahkihong komwi. Ke dehr pohnsehse mahsen en Koht. Ke dehr pohnsehse wasa Bible study kan kin mie. Kilang, kaudok mwahu, pak ehu. Kei, pak ehu nan wihk ehu. Pak pahieu nan sounpwong ehu. E sohte itar en kamakamour palingehn imwen. Ih me kahrehda kitail kin seliokada atail mour luwet nan atail momouriong Kauno. Amen. Ahpw ke pahn pil imagine, a dahme ke kin wiewia rahn koaros, ih me kehlail rehmw. Amen. I men ndaiong ma ke pil wiewia rahn koaros consistent Bible study. Amen. Wie rongorong, wie rongorong, wie rongorong, I pahn ndaiong. Hallelujah. Mahsen en Koht pahn change ahmw mour. Inside out. Inside out. Sang loale lel liki. So kapinga Koht, kehlail riei serepein, riei pwutak. Hallelujah. Koht en kapaiukada. Amen. Lao kitail pwurehng tuhpene. Amen. Kapinga Koht. Kaselehlie maing ko.